Üç kün evelsi yarımadamızda Milliy bayraq kününe bağışlanğan Bayraq areketi adlı fleşmob başlandı. Bu fleşmob bütün Qırımnı birleştirdi desem yañlışmam. Çünki çeşit köy, şeer, qasabalarda yaşağan vatandaşlarımız birleşip, bir bayraq üstünde öz imzalarını, yazılarını qaldırdılar. Bayraq areketiniñ soñki noqtası Aq Qayanıñ töpesinde oldı. Bu balaban bayraq üç kün içinde bütün Qırımnı qaplap aldı. Bayraq areketiniñ teşkilâtçıları Çoyunça köyünden başlap, Cürçi, Yarılğaç, Kezlev, Bağçasaray, Aqyar, Üsküt, Taraqtaş, Eski Qırım, Kefe, İçki, Seyitler, Canköy, Qurman şeerini keçtiler. Er bir qasabada teşkilâtçılarnı büyük ürmet ile qarşıladılar. Balalar şiir ayttı, büyükler ise balaban bayraqnıñ üstünde vatanperver satırlarnı yazdılar. Sdelав такой круг, мы приехали на Aq-Qaya для того, чтобы поднять наш флаг на центральную часть нашего Крыма. За время своей поездки пообщались с большим количеством людей, общались, поздравляли всех с Днем флага. Все говорили нам теплые слова, мы говорили теплые слова, передавали приветы из одного конца Крыма в другой конец Крыма. То есть произошло объединение вокруг нашего флага. Bayraq areketi tünevin aqşam Aq-Qayanıñ töpesinde yekünlendi. Mında Qırımnıñ çeşit köşelerinde yaşağan fleşmob iştirakçileri milliy bayraqlarnen köterildi. Olar halqımıznıñ parlaq kelecegi içün dua oqudılar. İhdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim vele'd-dallin. Amin ya Rabbim. Bizim bayramımız bu Vetanımızda birlik olıp, Vatanımıznıñ elimizde er vaqıt olsun. Bu topraqlarda biz ayaq basayıq ve beraberlik, birlikte yaşamaq qısmet etsin episi milletimize. Vatan içün epimiz Vatanda ölmek kerekmiz. Daa 89-ncı sene biz Moskvada bu bayrağın köterdik. Bugün o Enver Ramazanovnıñ evinde, lâkin Alla qısmet etse, müzeyge bağışlaycaq o bayrağın. Bala, çağa, qartlar, yaşlar köstermege qırımtatarı bayraq qoluna tutıp, soñki küngeçek Vetan içün. Çoq şükür, balalarımızğa er daim aşlamaq kerekmiz. Bütün bizim bayramlarımıznı bilmek kerekler bizim balalarımız ana Vetanımızda. Bu bizim bayrağımız, bizim birleştirtken bayrağımız, azatlıq bayrağımız. Bizim qartlarımız o qadar çekişip, zorluq körip, bayrağımıznı Vatanğa qaytardılar. Onıñ içün bizim unutmağa bu bayrağımıznı aqqımız yoq.